La charité suprême, mystère de la foi, trésor du nom chrétien que l'apôtre confie à toutes les énergies de l'Esprit Saint. Qui donc l'éduque, sinon les enseignements de la patience? La charité, dit-il, est magnanime. Elle tient cela de la patience. Elle est bienveillante, car la patience ne fait pas de mal. Elle n'est pas envieuse, vice qui serait propre à l'impatience. Elle n'agit pas à la légère. C'est de la patience qu'elle tient cette mesure. Elle ne s'enfle pas. Elle ne fait rien qui nous convienne, car ses excès sont étrangers à la patience. Elle ne cherche pas son intérêt. Elle porte la charge de ses biens pour être utile à autrui. Elle ne s'irrite pas, car alors, en quoi différerait-elle de l'impatience? C'est pourquoi, dit l'apôtre Paul, la charité supporte tout, endure tout. Sous-entendu, parce qu'elle est patiente. Paul rencontra de grandes difficultés avec les Corinthiens. Ces derniers, heureux de connaître le Seigneur par la foi en l'évangile annoncé par Paul, firent de cette connaissance un objet de fierté indu. Dans le chapitre 8 de la première lettre aux Corinthiens, Paul effectue déjà une mise au point. La connaissance bouffie, mais l'amour édifie. Celui qui croit connaître ne connaît pas encore comme il faudrait, mais celui qui aime, celui-là est connu de Dieu. Il ne s'agit pas de connaître Dieu, mais de se savoir aimer de lui. L'amour de Dieu est éternel. L'amour humain authentique est un continuel ajustement. Nos gestes sont trop étroits pour dire tout l'amour qui nous habite. Aimer vraiment, c'est aimer simplement. Alors, les paroles et les attitudes les plus humaines deviennent le tabernacle de l'amour de Dieu. La seule connaissance que nous ayons au sujet de Dieu et de l'amour tient en ce mystère. L'éternel amour de notre Dieu accepte de venir se blottir au creux de nos amours humains et quotidiennes. Garde-moi, mon Dieu. J'ai fait de toi mon refuge. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Toutes les idoles du pays, ces dieux que j'aimais, ne cessent d'étendre leurs ravages, et l'on se rue à leur suite. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices. Leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Seigneur, mon partage et ma coupe, de toi dépend mon sort. La part qui me revient fait mes délices. J'ai même le plus bel héritage. Je bénis le Seigneur qui me conseille, même la nuit, mon cœur m'avertit. Je bénis le Seigneur qui me conseille, même la nuit, mon cœur m'avertit. Je garde le Seigneur devant moi, sans relâche, il est à ma droite. Je suis inébranlable. Mon cœur exulte, mon âme est en fête, ma chair elle-même repose en confiance. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Tu m'apprends le chemin de la vie. Devant ta face, débordement de joie. À ta droite, éternité de délices. Psaume 15.